Шӑмӑршӑ районӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьелти вӑтам пӗлӳ паракан шкулта тӗп юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Вӗсене ҫитес уйӑхӑн варринче вӗҫлеме палӑртнӑ. Вырӑнти лару-тӑрӑва Мальвина Петрова корреспондент тишкерчӗ. Пӗрремӗш шӑнкӑрав уявӗнчен юлнӑ чечек ҫыххисем тунсӑхлӑн пуҫӗсене пӗкнӗ, хуҫисене кӗтеҫҫӗ пулмалла. Вӗрентекенсемпе вӗренекенсем вара тӑван шкул алӑкӗсем уҫӑласса тӗмсӗлеҫҫӗ. Ҫакна туйсах-тӑр, васкаса ӗҫлеҫҫӗ строительсем. Уйӑхран та катӑк вӑхӑтра нумай туса ӗлкӗрнӗ вӗсем. Малтанхипе танлаштарсассӑн, ҫапах пирӗн шкул халь хитреленсе те илемленсе пырать. Нумай питӗ пысӑк улшӑнусем пулнӑ. Малтан эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне кунта урайсем хӑмаран пулнӑ, халь вӗсем плиткӑсемпе сарса тухнӑ вӑл урайсене. Чӳречесем пирӗн пулнӑ ҫавӑн пекех йывӑҫран. Халь вӗсем пластик чӳречесем, хӑвӑрах куратӑр. Кабинетсем те ҫутӑрах, ӑшӑрах та, илемлӗрех те. Пӗр-пӗринпе сыпӑнтарнӑ икӗ ҫуртран тӑракан шкула 1980-мӗш ҫултах никӗсленӗ. Юхӑнса пыраканскере юсамасӑр тӑма ҫуккине ӑнкарса илнӗ. Пин ҫын пурӑнакан ялта шкулсӑр тӑрса юласси алсӑр юлассипе танах. Икӗ тапхӑрпа ремонт тӑватпӑр. Пӗрремӗш тапхӑр вӑл пирӗн 17 миллиона ларчӗ. Ҫав шутран вӑл 15 миллион республика бюджетӗнчен тата 2 миллион район бюджетӗнчен. Кӑҫалхи ҫул пӗтӗм ӗҫӗсем ҫаксем 22 миллиона лараҫҫӗ. Вӗсенчен 20 миллионӗ вӑл республика бюджетӗнчен, 2 миллионӗ хамӑр район бюджетӗнчен. Чӑнах та ремонт тусан шкул питӗ ҫӗнелсе каять, хитреленсех пырать. Ӑшӑ кантӑксем лартнипе шкулсенче ҫутӑ кӑна мар, ӑшӑ та пулса пырать. Кунта пӗлӳ пухакан 184 ачан хальлӗхе кӳршӗри Асанкасси тата Кивӗ Чукал шкулӗсене ҫӳреме тивет. Пирӗн шкула юсаҫҫӗ те, эпӗ питӗ савӑнатӑп уншӑн, мӗншӗн тесен пирӗн шкул кивӗ шкулччӗ, халь веҫ ҫӗнетеҫ. Вӑл мана питӗ килӗшет, эпӗ хамӑн шкула тунсӑхлатӑп, хӑвӑртрах унта каяс килет. Журналист пулма ӗмӗтленекен Ольгӑпа тантӑшӗсене хальлӗхе автобуссемпе турттараҫҫӗ. Тӑван шкулпа уйрӑлни вӑхӑтлӑх теҫҫӗ вӗсем. Ун хыҫҫӑн савӑнӑҫлӑ тӗлпулу пулатех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арен Агавелян.